wattu waajagol goɗɗo. Naa ko yawre faalɗaa. On non ko affaire piiji ɗo waɗi ɗin, sabu ɗum on no haalande. Paykun kun daara si Dumbuya sansay. Anndi goɗɗo no yiɗi, no mi haarirani mo non, ka na gere, na e liye kadi. A yi'ay gite on bandi mi tawi mo, ko ɓay ko mi tawi mo ɗon. Tawi lan sikka si mi waajike mo, o herse bete ko o écoute. Awa programme Dumbuya on, accirana ni ka tande ande. Sa jaɓi. Min baabi mi ƴettani on kare. O ƴettal garantie. Problème Dumbuya on nantata. Miɗa anndi, si ko ɓiɗɗa on fa, sabu on mun ɗa arde ɗo, wolen fii sabu ɓiɗɗa on. Fii Dumbuya, na mi heɓi Dumbuya hannde, mi jeya Dumbuya. Ko sabu waɗi mi anndi Dumbuya. Min soyi lan arde sabu, soyi lan arde ko mon ɗo intervenir piiji gon ton. Sabu ɓiɗɗo mon. Awa, jokken ɗum ɗon, selen fii ko sabu ɓiɗɗo min ñande ka ñan. Problème Dumbuya on ɓay en haaliri ni, hannde kay mi tawi mi ronku. Selen fii Selen, ka ustaas jo kadi. Ko woni kon hakkunde men. Si jokken ɗum ɗon. Jokken ɗum ɗon hannde. Selen fii goɗɗo goo. Ɗum ɗon no gerdi, no laatoro. Ustaas ño'ata, parce que ɗum ɗa ko ñoore non. Awa. Ustaas yaagal ngal changé dey, ma ɗum, on heɓay erreur ji. Chéri pour moi. Yini. E, wumma bere selumbe. Ndamma bere sena mira nanna wumma bere selumbe. Voilà. Nkaleri. Nkaleri. Beng, beng, beng. Nkaleri. Dumbuya ronye sese mo na magana. Dumbuya beng, beng, beng. Eh, kunjum nganno wawi ɗum. Wallahi. Deƴƴiti. Nani hen ɓe goɗɗum firfirta. Oui. Ɓe mini ko goɗɗo woni konkude. Sartoyande. E waawi yewtugol ko kunni? Miɗo jentina. No, ko ka ma mi ari, na ka mum woni ɗo mi ari, ko an tun mi ari ka mum. Ɓa non ko men ɗiɗo woni nder ga. Mi in ko an mi faala yewtude mum, na woni ɗo. A andi hay mo mi jombi on accani o nder ɗo. Inɗa on ɗon. Merci. Min a jomba ngana kelaaki lan, a faami? Ɗo min ni, min ni e jentolan, a jentolan. Habbotolan mi yaanama ko addi lan. Ɗo heɗi ma. Ko mi inni ko an tun mi faala yewtude e mum, wonaa on fof, fii Alla, mi yiɗaa yi'ugol woɓɓe goo yew. Ko bébé, fii Alla, ko min commandata ɗo. Ko ɗo non mi habbino ma. Ko ɗo mi habbino ma. Mi sikkaano ko ɗen ɗo woni yewtude. Ɗo. O waawi décoltaade, fii Alla. A tawi menen ɗo. Min si ɗo waawi décoltaade. Min waawaali. Adem, ça fait burun, mi anndaa ko no mi haaliranta ma. Ay ni hoore ma, sa tawi wutere, a tawa to hannde lilti, anndaa hombo lilti nde. Kono an non, an ko hettugol an. Mi tawi pas. Min ni an, an ko hettugol. On waya. Sa yii conno no jooɗi hoore goreejo ma, innu immo hoore amen, ta innu hoore amen, ta innu hoore yakko. Anndi ñande a yinni ka travaux, mi jaabaaki. Mi tewi. Mi tewi pas. Ɗo no mi ara kadi, hankadi ka ma mi yen. Mi ara hanka ma mi yen. Waalo, he, ɗan kandi ɗo waali. Ngaye kali. Min sa fijini. Ngaye kali. Min non sa kambani lan ɗo, so yaccitan. A yahata. Min yaccitan. Mi kambante. Kam min ɗo, ɗo ko min jeyi ɗo. Ɗo ko min commandata ɗo. Mi yey. Ɗo ko min commandata ɗo, si a. Si hay gorko dammi goreejo ma. Mi gayni kala naade ɗo. Nangi ka fii Alla. Ka yaasi. Ka yaasi. Ka yaasi. Ka yaasi. Ka yaasi. No, walla ko on nuñe fakko yimɓe ni kadi. Mor. No, walla bébé, fii oɗo. Non, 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 yo mi yiitu mo ɗo. Ndaari yimɓe. Himo tufi tufi, ya inna e siɓita. Ko mi moƴƴi e makko o ko ɗum ɓandu. O innu kan a inna e debbo sénégalais ɓen. Hara ko naange tun e mbulla. Tuundi tun gayni mo ɓawlinde, tuundi tun e salte. O hoojino? O hooji. O hooji, hettaaki. Sa yi'u ka ɓe. Sa yi'u ka ɓe. Sa yi'u ka ɓe. Famille maɓɓe on fof ko kembu wuuri, ko ɗum tun ɓe yeeyata. Koto makko soppino kembu haa jooni ɓe toŋani mo soppo leɗɗe. Jaka non. Eyo, Allah. O mari jaajiraawo inneteeɗo Bijou. A anndaa on ngoy? Jaaja makko, Bijou. Ye, on kadi gamol ka woni o ko on ɓe noddi champion. Acci hakke de, ko ley nan jom jarno ma ɗo, acci hakke. dérange ma kadi quoi. Awa tinno, awa seeɗa. Oui, oui, min tigi la hawdi seeɗa quoi. Fala yewtu seeɗa quoi. Ko no? Accu hakke. Bon, a anndaa la mi anndaa ma quoi. Hannde fuɗɗi. Min quand même, min la woma yiide la, mi remarque ma partout ɗo. La yiya ma, mais ko haala on alaa hakkunde men. C'est vrai. Kon ko ɓe inta kon. Ko addi kon goɗɗo. A yiɗa mo, a yiɗa mo, mo anndaa. A anndaa jikku mum. Mais na gite ɗe yiɗata ko ɓernde nde yiɗata. Wonaa gite ɗe yiɗata ko ɓernde nde yiɗata. Depuis mi fuɗɗi ma yiide ɗa welanmi. Ko hannde mi heɓi occasion mi darna yewtere. Mi anndaa si ɗa faami lan seeɗa. Kadi noon, naa ko boni mi yiɗir ma. Naa ko boni mi yiɗir ma few. Fii dewgal sunna e farilla mi yiɗir ma. A welanmi. Naa fii ko boni mi yiɗirta ma. Fii mi jomba. Gasa no waawi ko miijoɗaa ka ɓernde ma inna ko haala ɗenngal. Parce que en fottu, innugol mo anndaa hiɗa yiɗi mo, haray no satti seeɗa. Mais ko haala kadi. Min non hiɗa welanmi. Ok, ella ala. Goonga ko wi'ɗaa kon ko affaire dewgal ni. D'ailleurs, affaire dewgal, min mi maraa tan darago yewtide ɗum e goɗɗo e hoore laawol. A faami? Si tawi tu es sérieux, ɗa faala lan jombugol. Oui, effectivement, oui. Mawɓe am ɓen no ton. Haray ɗa waawi yaade maɓɓe yewtu. Na problème non, na problème. Yewti ko faamondirɗo wo, le reste là, on va en parler. Min na problème non. Kono anndi ko ɓe winata ko. Ko gorko e debbo jommindirta. An si yiɗi ɗum jooni e yiɗi, a yiɗi mi, a holli la, la yiɗi ma, holli ma la yiɗi ma. Si yewti ko maɓɓe, ko lanto an si la yiɗi. A faami? Ɓe dépassata ma o fait. Ko hamɓe lanto ɓe nama la yiɗi ni, la yiɗi. Na. Ɗum non fof ke ma iwata. Mi yawgo ko mawɓe maɓɓe na problème, parce que la yiɗi. Jooni na hakkille. Nder na en. Jooni, ok, accu mi ƴetta numéro ma on. Notte mi yewta ko suudu ɗiɗo e maɓɓe ni. Jooni, compose on. Inda innde nden ko honno? Hajja Bella. Hajja Bella. Ok, ok, mi noddi, ha? Awa. Vraiment, merci beaucoup. Ok, ok. Merci. Awa. Tan heɗi ma ka. Ay, ni ɗa arde, aɗa arde jooni. Ɗo wala ko faala haalde kon kan tun mi heɗi. Hiɗa anndi kadi ka. Kon faala lan minasugol ngore jango. An wi'uɗaa waɗɗaa on ɗo. Miɗa anndi lan ka, nano turori horori ka. An ko maa ko konduɗaa. Min fotti, sisi la comme ça kan jokki kopeño an o min ni pe kopeño man ko fii ma an tun o tagana. O fuɗɗi la yennugo, min ni ɗa suti la ni, min mi yeƴata heye ma. Na fii ɓayda darori ɗo ni de, min min endude yona hay ko yenniniɗe ɗe. Yee, ɓay mi serennike mo to, mino tun mo doga. Subhanallah, min on no anndi lan so an Hundugal ngol tun tawi gayni mo, tawi fooli mo. Nani innde Marama ɗo, so nani innde Marama, o doga e ngara banda ngara. I? Yo, an ko maa ko ngannduɗaa. Min on Hajjata mo anndi. Mo anndi ñannde goo miɗo beebino mo ko trafo, si naano sabu ɓen mawɓe ne. Mi accantaa ɗum. O jogitii lan fiyalla wala mi accanan fiyalla mi waɗata. Mo sikkude nanndi haray hii, o faamaali. Ɓe ɗiɗo kala. Mi wurtaaki. Mi hawtini, mi waɗi oya, oya, mi ƴetti oya, mi waɗi loyro oya. Mi beebini ɓe haa yoni. Te ko no accanaano ɓe? Min inni Marama hara ɓe dari. Ɓe dogay. Ɓe suusataa. Ɓe sikkay lan tumbo maɓɓe. Hii. Mi beebini ɓe haa yoni goy. Ɓe sikkay lan tumbo. Yee. Mi accanaano mo ɗum. Mi beebini mo très bien. Marama yo, accana woy. Mini mi accataa hannde. Mi beebini mo mawɓe yimɓe mooɓi. Ɓay koy ɗum no moogo. Min mi wurtaaki. Accane mo tanti, accane mo mawɓe ngini. Booba mo fii Allah accana mo. Ɓe mawɓe no joyti lan junngo, miɗo halkira mo ngoya, ɓe ɗiɗo kala. Jaka no ngoro jango fii ma fanɗa. Mi piyu ɓe de, mi ndaari non ko rival makko, non mi halkiri mo. A golli. A golli moƴƴa. Ñande goo essaye fotto to ina, "Hey, allo, Marama," ɓe sikkay mi yalti ka téléphone. Ɓe dogay few. Subhanallah. Jooni min fotta e ɗum inna Marama, Marama. Ayye, ɓe sansondira. Oya ƴettay paɗal oya few. Min, mi accantaa ɓe, ta accan ɓe de. Si ɓe ɗaɓɓitii ma nodda. Si ɓe a noddii lan mi yehi, ɓe anndi ɓe jalataa ka mi woni ɗon. Min ɗo mi ñoolaa ko min seedi ɗam sikka, si min fotti hannde ka si o darnay lan fii minasugol lan mi sikka. Ɗa anndi ko no minata ma? En tant que ɓe sonkande ma fillo, si jokki mo na am. Jokkude. Feƴƴan ni, feƴƴino ko jelu, parce que jooni woni reeduuji, anndi feƴƴino ko jelu. Kono non an kadi fii ndu reedu, a jokki fii ndu, tun wonaa ka reedu. Jokku tun jooni. Fafe woni. Wa grand. Lan faalno yewtu seeɗa quoi, parce que a lippiiji ɗi. Kala ma alande.